Herðu, þá var ég bara hérna í Long Island University. Ég var aðeins að skjóta. Svo varum smá sveittur. Var bara eitthvað túristast. Svo vext ég bara á þennan hérna. Hérna í videoblogi 92 eftir Richard Marx. Þá kemur þessi hérna, Martin Hermans. Hvað segir Martin? Ég góð bara þá. Fyrir maður gáður reikast að þeim maður? Já, ég. Þessi góður. Þetta er okkar maður, sko. Hérna er okkar menn hérna hinn, Martin. The Other Martin. Yeah. It's a good nickname, The Other Martin. Yeah. En hérna er alvöru, Martin. Hvað er hérna gaman að reikast að þeim maður? Sumlega. Hvernig líður þetta? Hérna, bara mjög. Ekki? Jú. Við erum búin að kíkja okkar staði hérna. Já. Og ég verið að þykjast að vera að reikast að þeim, þá erum búin að kíkja að hérna í Körfinu, Brooklyn. Kíktum á date og fengum okkur að borða svona. Kíktum á date, ég fór að date með þessum, hafðu það, kæró. Af því ég á ekki kæró sko, þannig að hérna hann er minn kæró í dag. Fíla. Og þið liðið vel bara hérna, hérna er heimavöllurinn? Já, þetta er hérna nýja díavæðlöllin. Nýja díavæðlöllin. Mamma einn getur hlaupið marathon hérna. Ætti geta það, já. Þetta er svona 300.000 ringir. Og ég meina pabbi einn getur alveg með hérna, hann getur alveg selt jakkaföt inn í miðinni. Það er klart maður. Blackbird jakkaföt. Létta básina einhvers staðar. Já, bás upp í VIP-unni hérna. Jafnvel erum við skrifstofu þarna, við hérna þjálfurunum. Með 5 aðstoðumenn, ég til ég var einn þeirra. Ég get selt svona plus size jakkaföt. Herri, já, hérna, og hérna er þú að fara æfingu bara eftir hvað? Hálftíma? Hálftíma. Fyrsti leikur hvenær? Eftir tæpa mánuð. Tæpa mánuð. Allir sem eiga leið hérna í Long Island, það bara er hérna leikur til tæpa mánuð. Og hvenær spilar þú fyrsta leikinn í Barclays? Flottasta körfuboltavelli Bandaríkjanna. Nóvember, nei. Já, ja, við erum að segja nóvember. Það er að við spilum í Madison Square Garden. Madison Square Garden í Lok 8. Og svo desember í Barclays. Þar hafið það. Hérna verð ég. Family Blackbird Bleachers. Það eru við. Og hérna, ég er að pæla kveðja bara. Það var Richard Marx í gær. Og Martin Hermans í dag. Og einn hérna, einn svissaðan. Vá, hvað hann er góður í körfu.